Seperti yang kita tahu, penceritaan terdahulu sebenarnya lebih kepada ialah memang lisan tanpa bersurat dan tanpa apa-apa dalam bentuk uh, tulisan ataupun gambaran. Maksud saya dalam bentuk fizikal yang kita boleh nampak, sama ada dalam apa-apa bentuk figura atau macam mana, cuma gambaran dia. Jadi saya telah mencipta watak kelabatu seperti ini. Saya telah membayangkan bahawa kelabatu ini adalah seseorang yang mungkin seperti ini berdasarkan pengamatan saya kepada jalan-jalan cerita yang telah diceritakan oleh nenek moyang kita ataupun yaduk-yaduk kita. Jadi saya telah mencipta satu watak pada tahun 1990-an. Watak saya gambarkan kalabatu itu adalah seperti ini. Ini adalah watak yang telah saya cipta pada masa itu. Ini watak yang saya cipta dalam mungkin alam dewasa, sudah alam remaja, sudah kalabatu. Tapi pada awal cerita bersiri saya itu, saya telah membuat satu penceritaan berdasarkan cerita asal cerita dongeng itu sendiri, di mana pada masa itu seperti yang kita tahu, penceritaan adalah bermula daripada kisahnya bermula daripada satu orang, saya pun lupa sudah siapa nama dia itu, tapi saya boleh gambarkan dia sebagai sebenarnya ada nama dia tapi saya lupa sudah. Cuma kadang-kadang nama itu berlainan daripada satu daerah ke daripada satu daerah. Jadi yang kita tahu, cerita dia bermula dengan kehidupan satu keluarga. Kita kasih nama dia Gaman dan Inan lah, satu pasangan, bukan Gaman lah yang muda sedikit daripada Gaman, dan Inan. Pada penceritaan awalnya, kedua keluarga suami istri ini tidak lama sudah tidak mempunyai anak, dan mereka sebenarnya teringin sangat ingin mendapatkan juriat lah masa itu. Jadi ditakdirkanlah konon dalam penceritaan itu si Inan ini pun akhirnya mengandung. Itu jalan cerita dia. Jadi diceritakan di dongeng itu, pada hari si Inan ini bersalin, seorang anak telah dilahirkan dengan cukup sifat dan terus aktif. Lucu kan? Maksud saya itu dia punya jalan cerita lah.
Dia akan diceritakan, entah betul atau tidak, ataupun saya pun dilebih-lebihkan. Lahir saja. Terus Kalabatu ini konon pada masa itu belum dinamakan Kalabatu sebenarnya. Terus konon pada cerita itu lapar. Itu yang permulaan dia. Jadi kenapa Kalabatu ini populer? Watak Kalabatu sebenarnya dalam bahasa kita, bahasa Melayu dia kuat makan. Kuat makan. Ini sebenarnya yang telah mempopulerkan Kalabatu. Dan kalau kita tahu di mana-mana daerah saja, apabila seseorang itu contoh dia besar, dia makan, kuat makan lah, dia akan namakan dia sebagai Kalabatu. Jadi ikon ataupun trademark Kalabatu ini sebenarnya adalah kuat makan. Dan diceritakan juga setelah itu pada usia ini, kita ringkas lah, pada usia dalam mungkin dalam 5 ke 6 tahun si Kalabatu, dia telah dirasakan oleh ibu bapanya sebagai menyusahkan kehidupan suami istri itu, ibu bapak dia. Sebab biasalah orang kampung ini, orang kampung dulu kan cari makan, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Jadi kehidupan mereka sebenarnya lebih kepada kerja sawah, kerja ya padi buki, kerja sawah macam tu. Jadi tentunya